Сүрэх үөрдүн, санаа күөннүрдүн, саҥа күнү мичээр аргыстаах, үтүө санаалаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан хаҥа сарсыарда үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиэрин саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыарда сэттэ чаас Дьокуускай куоракка үүннэ. Уонна бука барыгытыгар бүгүҥҥү күн ситиһиини эрэли эрэ аҕаллын диэммит баҕарабыт. Онтон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу корреспонденнэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын сотору кэминэн таһаарыахпыт. Олус элбэх сонуннаах эһиэхэ анаан кэлэн турабыт уонна ыалдьыттарбытын кытта бүгүҥҥү сарсыардабытын биһиги ылбаҕай ырыанан көрсүөхпүт. Онон биһигинниин бииргэ буоларын харыс сиргэ халбарыйымаарын. Билигин Сахабыт сирин улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10, күнүс сүүрбэ, илин эҥэргэ 12, күнүс 19, соҕуруу улуустарыгар 8, күнүс 18 градус буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 9, күнүс 18, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, күнүс 18 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 10, күнүс 19, Халыма Индигир улуустарыгар 10, оттон күнүс 19 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар 9, күнүс 11, Дьааҥыга 6, күнүс 10 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга 6, күнүс 10 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус, салгын баттааһына 100 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, сөкүүндэҕэ 6 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 21 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит тиэрдэллэр. Эҕэрдэбит эйэҕэс, дорообобут дорҕоонноох буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас ылан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпирге хассардан хонор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Саҥа үөрэх дьылыгар республикатынан 14 тыһыынчаттан тахса оҕо маҥнайгы кылааска барда. Онтон 11 кылааһы 9 тыһыынчаттан тахса оҕо бүтэриэ. Быйылгы сылга 628 оскуолаҕа өрөмүөннэтэ түмүктэннэ, саҥа үөрэх дьылыгар уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук, контрольнай үлэни толоруу болдьохтонуу хас биирдии предметкэ бэрэбиэркэлиир лабораторнай үлэ 10%. Маны тэҥэ бэһис, сэттис кылаас оҕолоро обществознание предметин оннугар История нашего края курсу үөрэтиэхтэрэ. Итиэннэ дьиэтээҥи үлэҕэ, нэдиэлэтээҥи уруоктарга норма киириэ. Билии күнүгэр республикаҕа биир бэлиэ тэрээһин буолла. Ол курдук Дьокуускай куоракка 909 миэстэлээх республика бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев аатынан аатын сүгэр оскуола аанын тэлэччэрийдэ. Бэлиэ түгэҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев саҥа оскуола үөрэнээччилэрин, учууталларын саҥа үөрэх дьылынан эҕэрдэлээтэ. Үс этээстээх, 17 тыһыынчаттан тахса квадрат метр иэннээх саҥа оскуола «Молодежь и дети» национальный проект итинэн тутулунна. Саҥа киэҥ-куоҥ класстарга аныгылыы кэмҥэ толору эппиэттиир оборудование уонна мебель турда. Манна спортивнай саала, библиотека, мастерскай, медблок, 504 оҕону батарар остолобуой баар. Маны сэргэ манна буойун байыаннай патриотическай киин үлэлиэ. Мен указ баттаатым. Мантан антах уруккута бile сеть президентских школ диэн баар 11 биһи республикабыт бастыҥ лицейдара, гимназиялара холбуур тиһим билигин хитим билигин аатын уларытта. Мантан антах сеть школ первого президента диэн буолуо, бастакы президент аатын үгүөҕэ. Уонна онно 12 оскуоланан бу Михаил Ефимович Николаев аатын оскуоланы киллэрдим. Эрэнэбин бу бэртээхэй үчүгэй хаҥа дьиэҕэ, хаҥа оскуолаҕа, үрдээх үчүгэй хааччыллаах оскуолаҕа оҕолор элбэх билиини билиэхтэрэ уонна Михаил Ефимович баҕа санаатын курдук кыдьыктыы бу саха сирин инники сайыннарар кыахтаах оҕолор бу оскуола ааныттан тахсыахтара. Мирнэйгэ алмаас күһүнэ агропромышленнай комплекс табаардарын дьаарбаҥката буолла. Бу бырааһынньыгы биинтэйдэр былыргаттан сөбүлүүллэр, манна олохтоох тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччылартан хаачыстыбалаах, минньигэс уонна экологическай ыраас продукталары атыылаһыахха сөп. Үгэс быһыытынан дьаарбаҥкаҕа киэҥ ассортимеҥҥа араас продукталар бааллар: үүт, эт, балык, оҕуруот аһа, дьиэҕэ оҥоһуктар, сибэккилэр уонна ыҥырыы продукталара. Алмаас күһүнэ быыстапка дьаарбаҥката дьоҥҥо хаачыстыбалаах продукталары атыылаһарга эрэ буолбакка, олохтоох оҥорон таһаарааччылары өйүүргэ кыах биэрдэ. Сыллата ыытар күһүҥҥү ярмаркабытыгар биллэрин курдук оттон бу биһиги аттыга сытар улуустарбыт кыттыыны ыллылар. Ленскэй, Хунтаар улуустара, ону тэҥэ оттон бэйэбит оҥорон таһаарааччыларбыт уонна кэтэх хаһаайыстыбаларбыт буоларын курдук оттон оҕуруот аһынан кытыннылар. Кыттааччыларбыт эт-үүт аһылыга ордук Ленскэй уонна Хунтаар улууһуттан кэлбиттэр кытыннылар. Бу чааска тахсыахтаах ономмут итинник аныгы сэпиэргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл бука барыгытыгар үүммүт үтүө саҥа күнүнэн эҕэрдэ. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Саҥа күн биэриини көрө олорор буоллаххытына эһиэхэ үтүө сарсыарданан диибит уонна истинник махтанабыт. Онтон аан дойду сэриитэ түмүктэммитэ быйыл 80 сыла буолар. Ол курдук сүрүн тэрээһиннэр бүгүн хассын Кыайыы пааркатыгар, Туймаада саллаата мемориальнай комплекска уонна Кыайыы болуоссатыгар ыытыллыахтара. Үөрүүлээх миитин бүгүн Кыайыы пааркатыгар күнүс 12 чаастан былааннанар. Балаҕан ыйын үһүс күнүгэр сарсыарда 9 чаастан Туймаада саллаата мемориальнай комплекска сибэкки дьөрбөтүн ууруттан саҕаланыаҕа. Ол кэннэ Кыайыы болуоссатыгар мас олордуутун аахсыйата ыытыллар. Сайсары эбэ кытылыгар эмиэ мас олордуохтара. Бу күн Кыайыы волонтердара куорат киин болуоссаттарыгар муар лиэнтэлэри тарҕатыахтара. Дьэ бу курдук сүрүн тэрээһиннэргэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хассын бука барыгытын ыҥырабыт. Онтон Аҕа дойду улуу сэриитин илэ бэйэтинэн, этинэн, хаанынан билбит аҕа көлүөнэ кэккэтэ сылтан сыл аҕыйаан иһэр. Бу 2025 сыллааҕы көрдөрүүнэн Саха сиригэр уопсайа Тоҕус сэрии бэтэрээнэ бар. Олортон биирдэстэрэ үйэ саас бэлиэ хаһаайына, олоххо көхтөөх, дьулуурдаах, 101 сааһын туолбут Наум Трифонович Слепцов буолар. Кинини кытта биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров Улуу Кыайыы күнүн иннинэ көрсөн кэпсэппитэ. Ол сюжетын билигин көрүөҕүҥ. Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ Наум Трифонович Слепцов олоҕо хорсун санаа уонна дойдуга таптал историята. Кини 1924 сыллаахха кулун тутар ахсыс күнүгэр Таатта улууһун Чөркөөҕөр күн сирин көрбүтэ. Педагогическай училищеҕа үөрэнэн баспытааталлыы сылдьан 1945 сыллаахха бэс ыйыгар сэриигэ ыҥырыллар. Хайлар куоракка Дьоппуон армията саба түһүүлэрин икки төгүл төттөрү туоратааһыҥҥа кыттан туйгун пулеметчик бэлиэннэн наҕараадаламмыта. Армияҕа ыҥырыллыбытым. Онно дьэ дьэ сэрии бүппүтүн кэннэ ыҥырыллан хааллым диэн хайтара хомойо саныы сылдьыбытым. Сымыйа биһиги аҕыйах икки үс ый буолаат Японияны кытта сэрии буолан аны онно кыттыыны ыламмын санаам туолан иһин сэрии кыттыылаах буолан бу олордоҕум. Сэрии кини уһун олоҕун биир кылгас түһүмэҕэ буолар. Наум Трифонович оскуолаҕа оҕону иитиигэ 64 сыл устата үлэлээбит учууталынан, саабыһынан, дириэктэринэн, ону таһынан колхуоһу салайбыта. Кэргэнин кытта Аграфена Дмитриевналыын алта оҕону төрөтөн, дьоһун дьон оҥорон билигин эһээ киһи 13 сиэн, аҕыс хос сиэн тапталыгар сууланар. Уһун үйэлэнии биричиинэтинэн диибин бу мэйэн өйүн-санаан үчүгэй добрай үтүө санаалаах киһи буолуохтааххын. Кимиэхэ даҕаны куһаҕаны баҕарбат, наар үчүгэйтэн үчүгэйи эрэ оҥорбут киһи, дьоҥҥо үчүгэйи оҥорбут киһи. Онтон ити дьоннор мин миигин тулалаан олорор дьоннор эмиэ наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө сылдьаллар буоллар диэн. Олоххо тардыһыылаах Наум Слепцов олоҕун быстыспат аргыһа спорт. Наум Трифонович РСФСР спордун бэтэрээнэ 96 сааһыгар саахымакка спорт маастарыгар хандьыдаат буолбута уонна бэйэтин турнирдарын сыллата ыытар. Ытык кырдьаҕас сахам дьоно үүнэн-сайдан иһэр ыччат өй-санаа өттүгэр сайдыылаах буоларыгар саахымакка, дуобакка сыһыара сатыыбын. Өрөспүүбүлүкэҕэ гроссмейстердэр элбии турдуннар диэн баҕа санаатын үллэстэр. Хаһыйар элбэх киһи хаахматынан дьарыктанар буоллаҕына сайдыы барыыһык диэн өйтөн санааттан салайтараммын төһө даҕаны миэхэ материальнай өттүнэн ыарахан да буоллар күрэхтэһиилэри ыытан ол күрэхтэһиилэрим билигин элбэх. Үчүгэй күүстээх хаахымаччыттар тахсан иһэллэриттэн мин билигин наһаа бу кырдьан олорон сөпкө гыммыппын, сөпкө туохтаабыппын диэн үөрэбин. Билигин Наум Трифонович 101 сааһа, мындыр санаатынан, хорсун быһыытынан тулалыыр дьонугар илэ бэйэтинэн үтүө холобур буолар. Улуу Кыайыы күнэ ыам ыйын тохсуһа ытык бэтэрээҥҥэ туохтааҕар да күндү, туохтааҕар да сырдык. Чахчы, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Знать не можешь доли своей, Может, крылья сложишь посреди степей. Придется под сапогами, степями, полями, А в окно бушует пламя, да пули свистят. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Биир идэлээхпит Наум Трифоновиһы кытта быйыл Улуу Кыайыы күнүн иннинэ көрсөн кэпсэппит устуутун көрөн аастыбыт. Дьэ бу курдук биһиги Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмин хорсуннук туораабыт чулуу дьоммутун мэлдьи ахта саныы сылдьыахха. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги санатабыт, быһа эпииргэ үлэлии турабыт, уларыйбат аан ситиммит нүөмэригэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин уонна сонуннаргытын ыытаарын суруйаарын бириэмэ көһүннэр эрэ биһиги ааҕан тирэрдиэхпит. Манна биир эҕэрдэни ааҕыахха, ол курдук үтүө хасырынан буолуохтун күндү дьоммут диэбиттэр күндүтүк саныыр бастакы учууталларбытын үөрэх билии дьыла саҕаламмытынан ититик истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, онтон кырачаан үөрэнээччилэргэ бука барыгытыгар ситиһиини диэбиттэр. Үөһээ Бүлүүттэн бу курдук эҕэрдэ көтөн түһэр, эһиги эмиэ маннык курдук хабааннаах эҕэрдэлэргитин хайаатар даҕаны ыытаарын. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн студияҕа төннүөхпүт бииргэ буоларын. Сүрэх үөрдүн, санаа күөннүрдүн, аламай күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эҕэрдэ эһиги саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Онтон бу чааска үлэлии, хамсыы, уһуйааҥҥа уонна оскуолаҕа бараары сылдьар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Халыҥнык таннан тахсаарын, таһырдьа арыый даҕаны сөрүүн күн буолбут. Онтон «За победу над Японией» мэтээл хаһаайына Ньурба Бордоҥуттан төрүттээх Япония сэриитин кыттыылааҕа Илья Гаврильевич Ефремов туһунан Маалыкай телестудия бэлэмнээбит материалын бу чааска таһаарабыт. Ефремов Илья Гаврильевич атырдьах ыйын иккис күнүгэр 1923 сылга Кукаакы нэһилиэгэр Бордоҥҥо Ньурба оройуонугар төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүттэрэ түөрт этилэр. Сэттэ кылаастаах оскуола кэнниттэн 1938 сыллаахха Кыайыы холкуоска хонуу үлэтигэр, онтон сельсовет сэкирэтээринэн үп салаатын нолуокка агенынан үлэлии сылдьан, 1944 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан сэриигэ барбыта. Сэбиэскэй-японскай сэрии СССР уонна Монголия икки ардыларыгар атын өттүттэн Япония уонна Манчжоуго утары сэрии 1945 сыллаахха атырдьах ыйын ахсыс, балаҕан ыйын иккис күннэригэр Манчжурия, Корея, Сахалин сирдэригэр уонна Курил арыыларыгар буолбута. Ол иккис аан дойду сэриитин биир сүрүн сорҕото. Сэбиэскэйдэр Манчжурияҕа, Манчжоуго диэн дьоппуоннар тэрийбит судаарыстыбаларын онно баар Квантунскай уонна Манчжоуго армияларын үлтүрүтэр былааннаахтара. Ити сэриилэр соруктара Соҕуруу Сахалины, Курил арыыларын дьоппуоннар бас билэр Корея портарын кинилэриттэн босхолунуохтааҕа. Манчжуриятааҕы стратегическай эпэрээссийэ үс боруоннааҕа. 1945 сыллаахха атырдьах ыйын 9 күнүгэр СССР Японияны утары сэриини саҕалаабыта. 1945 сыллаахха балаҕан ыйын иккис күнүгэр Япония капитуляциятын туһунан аакта оҥоһуллубута. Онон аан дойду иккис сэриитэ бүппүтэ. Илья Гаврильевич Ефремов 1516 зенитно-артиллерийскай полкатын ефрейторынан стрелок быһыытынан империалистическай Японияны кытта сэриигэ кыттыбыта уонна 1947 сыллаахха демобилизацияланан баран кэлбитэ. Сэрии кэнниттэн сельсовет сэкирэтээринэн 1949-1952 сыллаахха Кыайыы холкуос бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлинэн 1905 сыллаахха Дьокуускай куоракка агроном идэтин баһылаан Бордоҥ нэһилиэгин сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Степан Васильев холкуоска икки сыл плановигынан, икки сыл босхоломмут партком сэкирэтээринэн, Степан Васильев аатынан сопхуос тэриллибитигэр главнай агрономунан, уонтан тахса сыл старшай экономиһынан, рабком бэрэссэдээтэлинэн үлэлии сылдьан бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Кииллэрэ кыайыах этэ диэх курдук биһиги мээнэ санаабытыгар уолаттар кэпсэтэр буолар этибит. Дьонтон эрийбит, уһаан, тэнийэн киирэн барда уонна ылбыт сирэ кэҥээн Алҕаа кыраньыысаны үксүн ылан, итиэннэ чугастааҕы куоҕус куораттар үксүлэрин буомбалаан дьэ кыайан-хотон киирэн барда туохта үлүгэрдээхтик. Ол бириэмэҕэ дьаны биланы эриигэ баран барбыкый дьэ түргэнник кыайыйта диэбиппит дьэ Кэлэ оҕуста доҕоор! Илья Гаврильевич олус киэн билиилээх-көрүүлээх, 95 сааһыгар диэри аан дойду политикатын бэркэ билэ-көрө олорбута, үөрэҕи өрө тутара. Кини алта сиэннээх, бары үрдүк үөрэхтэнэн эһэлэрин олус үөрдүбүттэрэ. Сэттэ хос сиэннээх. Кини Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис истиэпэннээх орденынан, Германияны кыайыы иһин, Японияны кыайыы иһин медаль Жукова мэдээллэринэн гражданскай килбиэн бэлиэннэн, социальнай куоталаһыы кыайыылааҕа бэлиэннэн наҕараадаламмыта. Үлэ бэтэрээнэ, Ньурба улууһун Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Илья Гаврильевич олоҕун оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салгыыллар. Дьоһуннаах дьон дэтэн эһэлэрин үтүө аатын ааттатар соруктаахтар. Илья Гаврильевич уһун олоҕун чиэстээхтик, суобастаахтык олорон ааспыт дьоллоох киһи диибит уонна киэн туттабыт. Өр кэмҥэ Чөркөөх түмэлигэр салайааччынан үлэлээбит кыраайы үөрэтээччи Николай Ефимович Павлов өбүгэлэрбит хааларбыт баай нэһилиэстибэлэрин үйэтитэргэ уонна кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэргэ үгүс үлэни ыытан кэллэ. Төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтигэр Дьүлэй нэһилиэгэр сылдьан ытык сирдэри кэпсээн билиһиннэрдэ. Унаара Бүтэйдээҕэр дьэ кимнээх олорбуттар эбитий? Бу туһунан биһиги Тааттатааҕы биир дэлээхтэрбит ырдатыахтара. Туора күөллүүр айан аартыгын уҥа өттүгэр манан былыр дьон олорбута ээ диирдии соҕотох сэргэ турар. Бу Унаара Бүтэйдээҕэ диэн Былатыан Ойуунускай ийэтин дойдута буолар. Бу Ойуунускай ийэтинэн аймахтара Унаараптар Дьүлэй дьоно. Онон бу Уйбаан Унаарап, Евдокия Ивановна төрөппүттэрэ үөскээбит, олорбут сирдэригэр Унаара Бүтэйдээҕэр Хотун Аммараҕа кэлэн турабыт. Бүгүн мин эһигини манна аҕалбыт сүрүн сыалым-соругум диэн бу Евдокия Ивановна Слепцова, Унарова төрөөбүт фамилиятынан дьэ үгүстүк оттоон-мастаан эдэр сааһыгар дьонугар көмөлөһөн сүүрбүт-көппүт, үөрбүт-көппүт сиригэр аҕалан ону көрдөрө турабыт. Тоҕуһуну сыллар диэки буолла быһыылаах. Ким Иван Мохович оскуола дириэктэрэ глава буолуоҕуттан бу боппуруос күөрэйбитэ кини Евдокия Ивановна төрөөбүт сирин-уотун хайда эрэ сөргөхсүтэн дьоҥҥо, ыччакка тиэрдиэххэ диэн. Ону Иван Васильевич Тулааһынап Уйбаан Унаровка иитиллибит мааччаха уол буоллаа дии. Онуттан биһи быһа көнөтүтэн билиҥҥи дьон аймахтара диэххэйин. Кинилэр иккиэн сүбэлэрин холбоон манна миигин тиэн аҕалан ити эргэни көрдөрбүттэрэ. Уонна бу. хотон тугун оннун балаҕан оннун. Улахан хин балай да улахан хотон этэ. Ону ол сүөһү биригэдииринэн үлэлээбит Иван Васильевич айас эндэппэккэ эппитэ туох диэн отуту таһынан иһинэн төбөлөөх сүөһүлээх ынах сүөһүлээх буолуон сөп ылгы сүөһүтүн билбэппит кыайан ааҕар кыахпыт суохтун бу хотонунан көрдөхпүнэ кыстык хотонунан көрдөххө отучча сүөһүнү төбөр төбөнү кыстатар бу хотон онно сытар диэн адьас чуолкайдык быһааран биэрдэ уонна бу сэргэни дьэ бу Уйбаан Унараптаах Евдокия Ивановна аҕата ийэтэ дьэ элбэхтик аттарын оҕустарын аҕалан баайбыт ыалдьыттара итиннэ түһэн көлөлөрүн итиннэ тохтотон баайбыт сирдэрэ бу эргэлэрэ буолар диэн. Онно адьас туохха бу кэпсэтиигэ ити сылдьан кэпсэтиигэ Евдокия Ивановна оҕолорун илдьэ ордук Былатыаны илдьэ манна кэлэн сайынын отто окко маска дьиэҕэ уокка көмөлөһөр этэ диэн кэпсээбиттэрэ. Ото ол буолуон сөп чөркөөх мантан быһа бардаххына тэстэн турар буоллаа дии. Уонна хайын хайыҥыга кырдьык Евдокия Ивановна дойдутугар хайа кэмҥэ кырдьык оҕотун илдьэ оҕолорун илдьэ кэлэ сылдьыбыта чахчы. Онон мин саныахпар дьэ Ойуунскай оҕо сааһа эмиэ манна кини тилэҕэ элэйбит сирэ буолуохтаах диэн мин сыаналыыбын. Мирнэй оройуонун Чуона нэһилиэгин олохтоохторо спорду өрө тутан күннээҕи олох аргыһа оҥостоллор. Арыгылаах сэлиэнньэтигэр физкультурнай комплекс олохтоох нэһилиэнньэни оҕотуттан улаханыгар тиийэ күн ахсын сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри түмэ тардар. Дьэ, спорт ханнык көрүҥнэригэр дьарыктыылларын биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худогизова билсибитэ, ону көрөн ааһыаҕыҥ. Готовы? На старт. Внимание, марш! Арыылаахтааҕы физкультурнай комплекска оскуола үөрэнээччилэрин дьарыгын үгэнэ. Бу улахан саала республика үрдүнэн ыытыллар 2 үтүө дьыала программа чэрчитинэн тутуллубута. Тренер Айталина Савинова үс бөлөҕүнэн саастарынан арааран мас тардыһыыга дьарыктыыр. Ону таһынан эбии дьарык курдук саха төрүт остуол оонньууларыгар уонна остуол тенниһигэр олохтоох нэһилиэнньэни эрчийэр. Манна сразу хайыым бу күрэхтэһии табын. Ол самый интересный буоларго. Били атын оскуолалар кэлэлэр бу, например, Алмазныйтан. Мин учууталлары кытта көрсүтэбин. Онно манна хайыбын ыҥырабын. Күрэхтэһээри кинилэр оҕолору уонна мин оҕолорум постоянно хайыбыт. Бу Алмазный поселогу кытта биир-биргэ курдук үлэлиибит. Киһи айылҕатынан кыра оҕо эрдэҕиттэн хамсанан улаатара үгүс суолталааҕы биэрэр. Арыылаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ хас биирдии дьарык киһи этэ-сиинэ чэгиэн буоларыгар көдьүүстээх, ону тэҥэ хамсаныы олох төрдө диэн мээнэ этии буолбатах диэн өйдөбүллэри иҥэринэн улааталлар. Хожу я на матрослинг с 7 лет, участвую в соревнованиях, занимаю первые, вторые, третьи места. Чуона нэһилиэгин олохтоохторо чөл олох ситиһии, кэскил төрдө диэн этиинэн салайтаран, физкультурнай комплекска быыстала суох дьарыктаналлар. Волейбол, остуол тенниһэ, мас тардыһыыта, хапсаҕай курдук көрүҥнэргэ түөрт тренер олохтоох нэһилиэнньэни эрчийэр. Нэһилиэк олохтоохторо бу көрүҥнэринэн эрэ муҥурдаммакка, тренажернай саалаҕа көҥүл киирэн, эттэрин-сииннэрин чэбдигирдэллэр. Арыылаах сэлиэнньэтигэр физкультурнай комплекс 2015 сыллаахтан арыллан үлэлиир комплекс хара арыллыаҕыттан күн ахсын сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска диэри олохтоох нэһилиэнньэ тиһигин быспакка дьарыктанар. Сарсыарда тоҕустан биэһэннэртэн үөһэ саастаахтар дьарыктаналлар. Эбиэттэн киэһэ иккиттэн алтаҕа диэри оскуола оҕолоро дьарыктаналлар. Алтаттан киэһэ тоҕуска диэри комплекс хабыллыар диэри эдэр ыччат дьарыктанар. Арыылаахтааҕы спорт уораҕайа нэһилиэнньэҕэ физическэй култуураны уонна спорду тарҕатар, чөл олоҕу тутуһуу култууратын тиэрдэр сыаллаах арыллан үлэлиирэ арылхайдык көстөр. Нэһилиэк олохтоохторо бу саалаттан араас таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар, биир дойдулаахтарын кыайыы көтөллөнөн үөрдэллэр. Эбиэккэ диэри саала иһин аҕам саастаахтар толорор эбит буоллахтарына, күн иккис аҥаарыгар оскуола оҕолоро чэбдигирэр кэмнэрэ. Аҕам саастаахтар чэбдигирдэр, атыннык эттэххэ лечебнэй физкультуранан эрэ муҥурдаммакка, скандинавскай хаамыынан утумнаахтык дьарыктаналлар. У нас большая часть наших Группы ЛФК выезжали на спартакиаду пенсионеров. Выступили они очень достойно. Также принимают участие наши шашисты, шахматисты, всегда занимают призовые места на районе, а также в республике. Ну, мы не упускаем момента, чтобы участвовать в разных видах соревнований. И думаю, в будущем, конечно же, у нас будут еще более успехи спортивные. Мы надеемся на это. Кэмиттэн кэмигэр саала иһин тупсарыы, саҥардыы үлэтэ ыытыллар. Холобура, билигин дьарыктанааччылар анал спортивнай саҥардыллыбыт муостаҕа эрчиллэллэр. Онтон бу бэрт соторутааҕыта сааланы эргиччи анал табыгастаах сымнаҕас систиэнэнэн бүрүйэн олохтоох нэһилиэнньэ үөрүүтэ үгүс. Бу курдук киэҥ, улахан спорт уораҕайа Чуона нэһилиэгин олохтоохторун оҕотуттан улаханыгар тиийэ спорт умсулҕаныгар, чөл олоххо көҕүлүү, угуйа туруохтун. Сардаана Худайгизова, Байдан Филиппов, Саҥа күн, Мииринэй, Дьокуускай. Үтүө сарданан сардаҥ оһоннары салгыыбын. Саҥа үөрэх дьылыттан үрдүк үөрэх кыһаларын стипендиятэ сэттэ ыалай алта бырыһыантан итэҕэһэ суох үрдүөҕэ. Бу бүддьүөт миэстэтигэр күнүскү өттүгэр үөрэнэр устудьуоннары таарыйа. Саамай кыра сууммата 2224 солкуобай, аспираннарга уонна ассистент-стажердарга 4380 солкуобай, ординатордарга 11157 солкуобай буолуоҕа. Төлөбүр алын кээмэйэ бырабыыталыстыбаннан хас биирдии профессиональнай үөрэх таһымыгар уонна үөрэнээччилэр категорияларыгар инфляцияны учуоттаан туран олохтоммут нормативтартан намыһах буолуо суохтаах. Билии күнүн көрсө Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка «Профессионалитет» федеральнай бырайыак иитинэн педагогика кластера арылынна. Кластер сүрүн хайысхатынан үөрэх уонна эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрин кытары бииргэ үлэлэһии буолар. Быйылгы үөрэх дьылыттан маҥнайгы курс устудьуоннара саҥа үөрэх программатынан уһуйуллуохтара. Бырайыак итинэн кластер саҥардыныллар, саҥа оборудованиенан хааччылыннылар. Билигин профессиональнай хайысхаларынан тоҕус зона арылынна. Биһиги устудьуоннарбыт үөрэнэллэригэр, онтон ситиһиилээхтик үлэлииллэригэр бу колледжтар программаларын уларытыахтаах буолаллар. Биһиги ирдэнэр объеммутун учууталларбытынан, воспитателларбытынан хааччыйыахтаахпыт диэн уонна онтон тиһэҕэр биһиги бу педколледжтарбыт выпускниктара хас биирдиилэрэ үлэни булуохтаахтар диэн. Инньэ гынаммыт бу үлэни булуулара 75 бырыһыаҥҥа дылы тиийиэхтээх. Арассыыйаҕа Арассыыйаны саҥаттан арыйабыт диэн устудьуоннар экспедицияларын киэҥ программата салҕанар. Кини сыала ыччата стратегическай ыҥырыыга уонна култуураҕа сыһыаннаах көҕүлээһиннэри өйөөһүн буолар. Быйыл бу экспедиция Саха сиригэр эмиэ ыытыллар. Айаҥҥа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет филологическай факультетын 11 устудьуона аттанна. Сэттэ күн устата Покровскай, Синскэй оскуолаларын, Өлүөнэ очуостарын уонна Иланка сэлиэнньэтин кэрийиэхтэрэ. Бырайыак үрдүкү экэниэмикэ оскуолатын, Арассыыйа кыах дойдута президент платформатын уонна Росмолодежь айантан ордук программатын кытта бииргэ оҥоһуллар. Киин куорат отутус нүмердээх оскуолатын истиэнэтин сахаттан маҥнайгы летчик Валерий Кузьмин мурала киэргэттэ. Уруһуйу мечтая о небе диэн сүрэхтээтилэр. Бу дьүһүйүү гражданскай авиация сүүс сылыгар анаан олоххо киирдэ. Манна кырачаан уол оҕо былыттары көрөн турар, аттыгар номнуо улааппыт Валерий Ильич турарын уруһуйдаабыттар. Арт-эбийиэк арыллыытыгар округ общественноһа оскуола үөрэнээччилэрэ муһуннулар. Бу мурал оскуола оҕолорун бэйэлэрин кыахтарыгар бигэлэрин, баҕа санааларын толороллоругар төһүү буолуо. Кинилэр ыра санааларын толороллоругар көмөлөһүү дии саныыбыт. Кинэ бу Валерий Ильич кыра эрдэҕиттэн оҕо сааһыттан пилот буолуон баҕарбыта. Төһө да ыарахан ыарахан иһин ол кэмҥэ Онутун саха норуотугар бастакы пилот буолла. Кини бэйэтин баҕа санаатын ыра санаатын толорон улахан киһи буолан сылдьар. Саха сирин биир бастыҥ киһитэ буолла. Онон үүнэн эрэ көлүөнэҕэ, эдэр ыччаттарга, оҕолорго ыҥырыы диэххэ сөп. Эһиги туруоруммут сыалгытын толоруоххут. Хайа да балаһыанньаҕа үлэлээҥ, хамсаан, уону дьулуһун диэн. Сарсыардаҥ уһунуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан бу курдук биһиги сахалыы сайаҕас тылан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын иһиттибит, көтүппүт буоллаххытына як сүрбэтүө.ру итиэннэ биһиги телеграм-ханаалбытыгар киирэн сиһилии көрөөрүн уонна ааҕаарын. Онтон Хараанай сайылыга төрүкүттэн сүөһү сөбүлээн тохтуур сирэ. Ол да иһин бу сири сайылык оҥостон холкуос, сопхуос саҕаттан үүт ыан үрүлүппүт сирдэрэ буолар. Билигин манна Туймаада экоферма Нөмүгүтээҕи салаатын ыанньык ынахтарын көрөн олороллор. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Прокопий Хабаров салгыаҕа. Хараанай биһигини киэһээҥҥи чаҕылыйбыт күн сырдыгынан көрүстэ. Ыанньыксыттар олорор сирдэрэ сүрдээх ыраас, сибэккиннэн симэммит, олус кэрэ көстүүлээх сиргэ турар. Тэйиэс соҕус бастууктар хаһыылара иһиллэр. Бу кэмҥэ баччаларга киэһээҥҥи ыам саҕаланар. Бастууктар ыраах сиринэн тэлэһийбит ынахтарын үүрэн аҕалан күрүөҕэ хаайан араартыы сылдьаллара. Бу киэһээҥҥи ыаммытын хомуйан аҕаллыбыт. Эн айыммытын этэҥҥэ хайалаан таххан эрэбит. Энтэн үүт баар. Үүппүт баҕата хаттарынан туоллара уруйата. Билигин ырааҕынан тэлэһийэ дьаллара. Ырааҕынан бээ ол иэти эрдэ эрдэ барабыт. Урон ыламнарыгар аҕалтыргына. Ана барабын ол кинилэр эргитэрэ ман бэчитэн аҕата Бостуук хаалбыт ынахтары хомуйан аҕала охсоору, атыгар олоро түһээт ыстаннара турда. Быйыл кэмигэр ардаан, сир сиигирэн, мэччирэҥ ото ситэн, сүөһү астына мэччийэн ыанньыйбыт ынахтар титииккэ киирээри мүрүһэллэр. Бу биһи буоллаҕына сайылыкка хараны дьаһайылыкка хылайа тахсабыт. Онно биһиэхэ манна үс сүүстэн тахсанах бар уопсайа. Онтон ыанабыт була күүһү саҕаһынан ыанар. Бу билин отто бу ынахтарын араардылар. Уонна бу ыам буолаары турар. Алты чааска били ыам хаҕыланыаҕа. Титиик иһигэр үлэ күөстүү оргуйар. Күн аайы тутта үөрэммиттэринэн ыанньыксыттар сылбырҕата хамсанан, ынахтарын турар сирдэригэр киллэрээт сууйан-сотон баран ыыр аппарааты холбууллар. Тута аппараат үүтэ оборон, мотуор күдьүс тыаһыгар холбоһон, титиик ураты тыаһынан туолар. Ыанар ынахтарбыт 290, бу станокпутун тоҕустуу ынах киирэр. Иккис станоктаахпыт, ол аата 16 ынах киирэр. Уонна где-то үс, төрт чаас киириибит. Үс дояркалаахпыт. Икки манна биир түгү рабочай баар, түөрмэ рабочай баар, үс бостууктаахпыт, биир оператордаахпыт. Ыаммыт үчүгэй. Күҥҥэ сарсыардааҥҥы ыаммыт балтараа тонна буолар. Күннээҕибит үс тонна. Үс тоннаттан обычно хороҕор таһаарааччыбыт. Хайдах суоҕуттан сылтааҕыттан. Бу сайын ханна да үүт ыанна. Нөмүгүлэр былааннарын толорорго бигэ эрэллээхтэр. Уопсайынан биһи отделениебыт сыллааҕы былаана 849, онтон 549 69-ун ыатыбыт уже. Тон үчүгэйдик иһэбит үүт ыаһыныгар биирдии ынахтан күҥҥэ среднесуточнай удуйбут 12 литрэ курдук буолан таххар. Онон этэҥҥэ оҕус. Сотору кэминэн киэһээҥҥи ыам бүтүө. Ыанньыксыттар күн аайы хатыланар түбүктээх үлэлэрин бүтэрэн, дьоҕус дьиэлэригэр тиийэн сынньаныахтара, күннээҕи үлэ-хамнас, аан дойдуга тиийэ тэлэһийэн сонуннары кэпсэтиэхтэрэ, ырытыһыахтара. Күндү көрөөччүлэрбит тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин талба талааннаах, ураты дьоҕурдаах дьонун-сэргэтин киэн эйгэҕэ таһаарар уонна кинилэр, кинилэри билиһиннэрэр сыалтан бу атырдьах ыйын сүрбэ сэттис уонна сүрбэ тохсус күннэригэр бүтүн Арассыыйатааҕы ыанньыксыттар күрэстэрэ буолан ааста. Бу чааска ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Саха Агроплем тэрилтэ зоотехнига, күрэс дьүүллүүр сүбэтин чилиэнэ Татьяна Протопопова ыалдьыттаах. ыалдьыттыыр. Итиэннэ Бүлүү улууһун Бөтүн тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын ыанньыксыта Василий Дмитриев. Үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттарбыт. Үтүө сарсыарда. Аһаа, дьэ, олох үрдүк таһымнаах бүтүн Арассыыйатааҕы күрэххэ тиийэн Владимир уобалаһыгар кыттан кэллигит. Дьэ, хайдах күрэх аастай? Бу күрэх былаана бастаан туохха хаха хэригэр буолбута. Байбал Шарины билэргит буолуо. Хүрбэһис сүүйэ чемпион дойара хеттон сааһыран аллаах. Адьаха түргэнник биир нэдиэлэһигэр хомуллан күрэх буолбута. Онно кыйылаахтар булана бу Россия конкурсугар кытта барыахтаахтар. Иннинэн булана биһи төрдүө булан барбыппыт. Биһини салайан ижи барбыта Василий Петрович Бессонов. Биһи ТБ хаһаайыстыба министерствотын департаменын салайааччыта. Уонна биһини кытта өссө биир кыттааччы Татьяна Десяткина Тубул Тыхасын кооперативын эмиэ үлэһитэ доярката батсаһар. Кини абсолютный чемпион этэ. Сөп. Онтон бу күрэх икки сыл буола-буола ыытыллар эбит тэриллэр. Дьэ, күрэх сүрүн сыала-соруга туохханый? Сүрүн сыала-соруга бу биһиги туохтарбытыгар үрүҥ илгини дэлэтээччилэрбит кинилэр үрдүк таһымнарын үрдүк таһымнаах буолалларыгар үлэҕэ онно гуйар. Уонна бу үлэ босанан бэйэтигэр дьону бэйэлэригэр дьону тардаарылар, эдэр ыччаты тардаарылар. Бүтүн Россияҕа эмиэ проблема. Ыччат эмиэ хоччо кэлбэт эбит. Онно буоллаҕына туох кинилэр маастарыстыбаларын үрдэтии. Онно бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэннэр, онно биллэн турар бу теоретическэй түөрт этабынан барар. Хөп, онньонон булана түөрт этаптаах, онньонон булана онно барытыгар теоретическэй подготовката киирэр, ыаһына киирэр. Уонна бу аппарааты хайдах төһө билэрэ киирэр. Уонна буоллаҕына туох санитарнай биле доруобуйата төһө үчүгэйдик бу сыл аайы кыдьык барар эбит дуу, суох эбит дуу диэн бартан проверкалииллэр. Василий Васильевич, дьэ эн былырыын бу биһиги республикабыт иһинэн ыытыллыбыт ыанньыксыттар күрэхтэригэр бастакы миэстэни ылан турардааххын, онтон быйыл иккис миэстэ буолбутун. Быйыл Ох. Быйыл бастаатын былырыын иккис буолбут да. Аха, уонна бу билигин дьэ ити бүтүн Россиятааҕы күрэххэ аан маҥнайгытын кытыннын дии. Аха, дьэ туох ханаалаах кэлэн олороҕуный? Это туох ханаалаах Россия конкурсугар улахан туох честь бүтүн республика чиэһин көмүскээн кэллэхпит. Онно туох диэххэ Күрэх уопсайынан хайдах быһыылаахтык барда? Улахан таһымнаах Тэрээһинэ үчүгэй, таһымнаах. Онно биһи икки буола кытыннаахпыт дии. Түрдэн тоҕус регионтан, түрдэн тоҕус регионтан биһэн аҕыс кыттааччы. Биһэн аҕыс кыттааччы. Онно оттоку сылдьаллар. Оттоку Оттоку көрдөрүү. Дьэ, кинилэр хайдах техниканан үлэлииллэр эбити? Техникалара хайдах? Технологиялара. Туох Туохтар арыйатын ынагыы сааллара биһини удуппатах ба. Элбэх ынах. Элбэх ынаҕа биирдэ гээһээлэ. Онна үксэ условията үчүгэй били. Быдан атын. Быдан атын. Карусель, параллель. Биһин атын. Биһи параллель диэн залга ыбыттара. Хаан да харахтаан көрбөтөх балахтара дии. Хаҥа били бастыгыбытын онно. Онно киирэннэр, онно киирэннэр өссө үчүгэй бай кыттааччылар тэҥ баалылаллар. Маладьыстар. Тэҥнэһэ дьабыт. Тэҥҥэ. Тэҥҥэ, тэҥҥэ. Аарай баарай. Онтон дьэ хайдах түһүмэхтэр бааллар эбити? Онно били ынагыаһына баар. Онно туох аппараты ыһаҕын хомуйаҕын барыта бириэмэтинэн уонна хаачыстыбаҕын көрөллөр. Онно теоретический вопрос баар. Хаамы ыараханы миэнэ этэ. Теоретический вопрос. Дьэ, онно туохха саамай ыарырҕаттын? Ото үбэ вопрос баар. Онно били эппиэттиин. Онно Тестар. Үс араас эппиэт, онтон сөбүн талаллар. Эн күрэххэ бу Арассыыйа таһымнаах күрэххэ барарга хайдах бэлэмнэммиккиний уонна төһө бэлэмнэммиккиний? Манна республика буолбута быйыл. Онно бастаатаам дии. Хаска этэ ол? Ааспыт. Отуйун бүтүүтэ. Отуйун бүтүүтүгэр. Онтон аҕыйах хонон баран туохха бу российскай таһымнаах конкурска бараан диэн биллэрдилэр. Онно хаатар хайын от бириэмэтэ үлэ ол быһыгар тыкаралаан тутту. От быһыгар диэбит курдук кыратык туох балаһанньатын ыыппыттар онто көрө-көрө Это аҕайа биир иһигэр сүзе. Биир иһигэр ити. Дьиҥэр үчүгдик бэлэмнэнэн барар киһим би үс иһигэр киириэбит дии санаатым. Этим би Оттон хим бир били хас сыл аайы маннык курдук хабааннаах күрэхтэргэ кыттар буолаҥын хим бир опыт баар буоллаҕа диэн. Аха, опыт баар. Уже билин өссө российскай туу биллэм яппина хаамыран, аныскай өссө үчүгдүк кыттыах диэн. Э, өссө кыттарга бэлэмҥин. Онну курдук буолар. Самай үөрэрэ бу Василий инне диэн кэллэ. Өссө кыттыахха сөп эбит. Обычно кытталлар биһиэннэрэ биһи олох ыраатта кыттыбыппыт. Атын искусственный семилэһин оператордар эмиэ Россия уже 94 сылтан кыттабыппыла. Ол тухары эмиэ килиһы буола-буола буолар, онно бара-бара кыттабыт, кыайабыт иҥин этэ урукку Кэнники улана улам-улам технология эмиэ уларыйан иһэр. Ол иһин эмиэ. Онтон биһи семинатордарбыт теоретически өттүнэн наоборот наһаа бэлэмнээхтэр. Кинилэр онно наһаа кыттарбаттар. Биһи туохпутунан били аҕыйах ынаҕы обслуживайдыырбыт быһыытынан ону. Биһиэнэ бу дойердарга эмиэ оннук курдук. Һин биир ону ол дьиҥинэн киирбэт сэ баалга ол гынан баран көрөллөр һин биир. Төһө үүтү ыылар. Кинилэр холобура биһи дьыбы хаайыстыбабыт 12 тыһыынчаныгыр биир ынаҕыттан. Түөрт аҥар тыһыынчанахтаах. Тыы, элбэх эбитти. Татьяна Андреевна, эн 1997 сыллаахтан бу күрэххэ судьуйа быһыытынан үлэлиигин дии. Дьэ, урукку уонна билиҥҥи сылы кэтээн көрдөххүнэ хайдах эбитий? Ол, конечно, 97 сыллар улаҕаттан этилэр. Сэбиэскэй Союз саҕанаата, онно таһыммыт барыбыт киэнэ тэҥ баай этибит. Хайдах эрэ уровеньмит биһи бу Саха сирин үлэһиттэрэ уонна били кыттааччылара уонна Россиялар тэҥ баай курдук буолар этибит. Билигин былаана хайда эрэ кинилэр били атын боруоданы дэлби аҕаланнар, элбэх үүттээх кэҥин дэлби үлүһүйэннэр атын баа таһымҥа таххан хааллалар. Эп кине кине основном үүтэ кирэтии диэбит курдук сеп. Биһи былаана наоборот бэйэбит условиябыта сөп түбэһэр сүөһүнү иитэргэ уонна киниттэн төһө хайдах кэлэринэн продукциятын сүүмэрдээн ыларга селекция күүһүнэн ылабыт. Иннин аһатыынан иин буолбатах. Иннинэн былаана били таһыммыт арыый да атын атын буолар. Аны билигин биотехнология олох уларыйда. Сүүрбэһис, сүүрбэ биир сүйэ олох атын. Даже бу ыаһыҥҥа, анаҕы ыаһыҥҥа робот роботы ыыр дояркалар, иһин бааллар булаа дии. Биһи дьоммут робот диэни көрө да илик буоллахтара дии холобура. Ол параллель диэн үлэлигэ первый раз көрөөт да кытталлар буолла. Просто телевизорынан көрөннөр, видеонан көрөннөр онон бэйэлэрэ хата бэлэмнэнэллэр. Онон атын олох уларыйыы билигин. Олох тэтиминэн технология Ол гынан баран биһи тыабы хаһаасы министерствота уонна бу биһи тэрилтэлэрбит өйүүр буоланнар биһи иһин биир баран барабыт хылаайы көрөбүт сылга биһи иккитэ биирдэ баран хайаан да кыттабыт. Биир сыл холобура оператордарга икки сыл атын дуойтарга. Сөп күндү ыалдьыттарбыт бүгүн хасырда студиябытыгар кэлэн кэссээбиккитигэр уонна бу курдук ситиһии көтөллөөх кэлбиккитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Инникитин эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Өссө даҕаны ситиһии уонна кыайыы кэлэ турдун. Махтал. Махтал. Биһиги билигин салгыы көрсүөхпүт бииргэ буоларын. Барамыгин Николай Константинович, Өлүөхүмэ оройуонун Энгель саатынан колхоз биригэдьиирэ, социалистическай үлэ дьоруойа. Николай Константинович 1886 сыллаахха ахсынньы 12 күнүгэр Ленскэй оройуонугар төрөөбүтэ. 1921 сыллаахха Өлүөхүмэҕэ көһөн кэлэн сир үлэтигэр таһаарыылаахтык үлэлээн саҕалаабыта. 1927 сыллаахха нэһилиэнньэ хаһаайыстыбатын холбооһуҥҥа биир бастакыннан киирбитэ. 1946 сылга Энгель саатынан ыһыы үлэтин бригадатын салайааччытынан анаммыта. Бу сылга кини салайар бригадата сэлиэһинэ үүнүүгэ үрдүк көрдөрүүлэммитэ. Оттон 1949 сыллаахха 65 гектар иэннээх сир хас биирдии гектарыттан 29 центнер сэлиэһинэ үүнүүтүн ылан муҥутуур ситиһиини олохтообуттара. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1905 сыл 521 күннээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Дьэ, сахам тыла диэн ырыаны биһиги сүрэхтээри олоробут. Бу ырыа хайдах хаһан айыллыбытай? Ити ырыам буллаҕына, отон дьиҥинэ сыл буолла быһыылаах Ол буоллаҕын сыл диэн аҥаар эрэ диэбит курдук куплет уонна чэ припев диэбит курдук пример баар этэ. Онтон бу бу чэ ый бу биир ый иһигэр буоллаҕына Аман Винокуров Тунал Хан кытта иккиэн тэҥҥэ олороммут суруйаммыт Андрей Федоров тэтим студиятыгар олороммут Андрейы кытта бар үһүөн олороммут. тахсан кэллэ диэххэ. Дьэ, эйиэхэ били айар куттаах дьоҥҥо иэйии уһуктар кэмнээх, кэрдиистээх буолар дии. Эйиэхэ оннук баар дуу? Бар. Оннук дьыл кэмэ эйиэхэ оннук чугаһый? Ото хаамый туох инник тахсар бу күһүн диэх баарым. Тоҕо итинник күһүн баар буолла. Чоҕуна билигин эн иэйин уһуктар кэмэ кэллэҕэ дии. Оннук курдук. Төһө ырааттаный маннык ырыа айбытын бэйэн? Ырыа суруйаҕын, матыып дьүрүл айаҕын. Мен вот студентный кэлэн бараммын алҕаска диэххэ дуу. Атын на гитаранан оонньуур этим. Интернет ситимигэр маны кавер версиялары оҥоттуур этим. Улахан артыыстарбыт ырыаларыгар ол оннук олороммотум. Мин эбээм онтуох диэханыр этим. Бу улахан курак кэлэн бараммын улахан сыанаҕа тоҕо мин атын артыыстар ырыалары ыллыһыдьыахпын хайда эрэ туох булуо диэммин бэйэ-бэйэм бир ырыа баар буолуохтаах диэммин боробуллан көрбүтүм. Ол онтон 2016 деген булу. Сөп сөп. Онтон бэйэн удьуордаргар хуманнык ырыа айааччылар, айар куттаах дьон бааллар дуу? Оттон оннук маны улаханнык иһиллэр диэбэх харатон ийэм өттүнэн ийэм өттүнэн эбээм культура сыһынах. Дьэ, аха, уоннаттан ити быйылгы той хайа кыайылааҕа буоллун дии. Лауреат третьей степени. Дьэ, хайдах күрэх ааста, кэпсээр эти туһунан. Ол дьонурукта киһи жестко тохтааҕа бит конкуренция диэби курдук, нучалайтахха оннотон киһи долгутуулаах. Уонна эппиэтинэстээх диэби курдук хайдах эрэ. Отон киһим биир кыайа кэлэр буол. Это маннык кытта мислэһэ кэлэр буоллаҕа дии. Онно олоттон Ата ааста. Аха. Аха, сөп. Уоннатан кимнээҕэ кытта кытыннын? Отон улуустан барыттан эбиттэр этэ. Элбэх араас кыттааччылар. Оннотон ити биһиги компаниябыт бырайыагар 2023 сыллаахха Үрдэл музыкальнай премияҕа эмиэ кыттан финалист буолан турардааххын. Онно ханнык ырыанан кытыннын этэ? Онно бэйэм авторскай ырыам Мин ырыам диэнинэн. Аха, мин ырыам диэн. Сэбээн хайдара били маннык сахалыы тыыннаах туох оҕус ырыалары толороргун ордороҕун быһылаах дии. Аха, отоннук адыда патриотическай диэххэ. Репертуардаргар кириэххэ. Аха. Репертуар аан бастакы хоруйбут ырыам сахалыы олуктар диэн. Аха, ол кэнниттэн мин ырыам диэн ити кэлэр. Аха, ол кэнниттэн кэрэҕин туойабын. Бу уже авторскай диэн буолар буллаҕына, авторскайынан аахтаххына төрдүс ырыам бу сүрэхтэн эрэ турар. Төрдүс ырыам. Аха, оны ол ол таһынан буоллаҕына эмиэ ыллыыр уолаттар эмиэ манна ырыа бэлэхтээбиттэрэ. Бу ырыаны ыллыаххын сөп дуо диэбит курдук. Кэлин наһаа инник биэрэр ырыалар. Оттон хайдара били эйиэхэ барсы бу киһи куолаһыгар сөп түбэһиэ диэннэр көрөллөрө буолуо дии. Аха. Эн эмиэ холобура ырыа айан бараҥҥын бэйэн итинник ырыаһыттарга биэрэр түгэннэр Аа, кыж онну кэпсээтэххэ, мин бэйэм эмиэ икки ырыаны, үс ырыаны Кирилл Матвеевка биэрбитим, Сахаяҕа биэрбитим уонна Анастасия Готовцева биэрбитим. Ол Кирилл Кирилл уонна ол Сахая ырыаларын буллаҕына практикалан сылдьаммын уруйбутум вообще. Бэйэм да соһуйан хаалбытым. Биир иһигэр икки ырыаны хайдах суруйуохха сөп дуо диэммин. Онно практикалан сылдьаммын үлэлии сылдьар булахпыт. Ол музыкам ырыам ман башы ынык толкуйду сылдьабын диэбит. Биир иһигэр итинник холобура айар кут уһуктан кэллэҕинэ айыллыан сөп. Айыллыан сөп эбит, аха, дии санаабытым. А так бу бэйэм ырыаларбын буолла ынырык уһуннук тардан оҥоробун ээ. Сыл аҥаара инниби курдук. Дьэ. Инники былааннар Кеша? То инники былааннар дьэ билигин тонна бу ырыннан дьарыгырһадьабын диэбит курдук. Аха. Отон көстөн иһэрини диэбит. Көстөн иһэрини. Батта. Аха, оннуттан аранжировкатын, колос устуутун бу сахам тыла диэн ырыаҕар ким оҥорбутай? Итиннэ Андрей Федоров тэтим. Студиятыгар Андрей киһиэммит олоро. Дьэ, үлэ хайдах барбытын туһунан Үлэ плана Ылай бу ырыа оҥорооһуна аранжировката сылай неделя барда, оны ол запись устуута. Бастаан оҥоробут буллаҕа дии. Оҥоробут, чамана истэ хыртыы буллаа дии. Туох эрэ тиийбэт буллаҕына кэлим дальше хайыхпыт. Оннук наар хайы-хайыбыт, истэ-истэбит. Оҥоһулунна. Олохтоох бар звуктары бар Де. Аха. Кеша бүгүн хассарда кэлэн биһи студиябытыгар күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт. Сахам тыла диэн ырыаны биһиги өссө биэриибитигэр сүрэхтиэхпит. Бүгүн бу техническай кыһалҕа тахсыбытын иһин кыайан холбообатыбыт сөп. Кеша хассын биһиги саҥа күн биэриигэ эн ырыаҕын сүрэхтиэхпит. Махтал буолуохтун бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар ситиһиилээх күнү уонна айар бэйэн куткар, бэйэн бу эйгэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Мэлдьи хана да буолларгыт, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын кытта бииргэ буолун. Мэлдьи биһиги сыһарыыларбытын хачайдаан ылаҥҥыт, көрүн, истин, сэргээн диэммит ыҥырабыт, этэбит уонна бүгүн сотору кэминэн тиэргэн биэрии быһа тиэргэмиэ тахсыаҕа. Бииргэ буолун, көрсүөххэ диэри.